no na. Peb nyob puag nrad peb tsis ntsib dab tsi thiab ces peb thiaj li nyab chaw los nyob puag pem toj puag pem no, deb kawg puag pem no thiab os. Los nrad los pem no thaj tsam li 1 xuab moos tawm 2 xuab moos kev thiab na, peb los puag nrad, qhov chaw peb los puag nrad los. Sab kawg, kuv ces mus tsis tau kev tag nrho li na. Yog leej twg mus tsis tau kev li kuv thiab ces txhob tuaj tej no kiag na, nrog lawv cov no tuaj ces lawv ces tos kuv ib pliag pliag lawv so fwv qhuav tag tos kuv xwb na. Peb nyab lub chaw no los ces peb los ua tsev no no ces tej no muaj nas ntshi pob tsawb kawg nkaus thiab na. Peb pab mam li mus sim seb puas muaj li cas, puas ntsib li cas na. Xyov siab xav ces xav kom ntsib ub ntsib no kawg na. Sis peb tuaj no ces tsis tshua ntsib tej nyuag kom haum siab li. Muaj no peb sim rov qab hloov chaw no peb mus nyob puag pem ub pem seb puas ho muaj coob na. Ces los los nag ces peb los pib ua tsev rau no. Tab tom teem cov nqaj qha tsev no ces yuav muab nplooj tsawb vov rau ces yuav rau taws tej los ces yuav ua me me mov noj los ces peb yuav mus plob. Ua chaw. Tsam ib pliag koj taw los mus tuam taw ne. Tso sab khwb os, no sab koj na. Sab ntxeev los? Khwb ces nws tsis muaj tus kwj ntawd yom? Nws ua kiag sab no na. No los khoob no tsawv tiam sis mas los nag kuj tsis txaus thiab, ntws rau sab pem ntau xwb na. No yog lub kaum tsev na, lub kaum tsev thaum peb vov laib. Tsis yooj yim thiab na, vov tsev. Tos txiav tus taws loj kawg los kom txaus rauv na. Tau lauj, peb tsev. No ces tab tom rauv taws yuav ua mov noj ces peb noj mov tag ces peb yuav mus plob lawm xwb na. Rauv taws na, tsis muaj thuv tsis muaj tsi zes taws ces peb siv lub xuj es xab maim thaum ub xwb na. Rauv taws lauj, tej no mas taws ntub ntub mas txom kawg thiab lauj. Txhuam ntais. No ces yuav siv lub xuj. No yog cov nas hmo no peb tua tau na, tau muaj rau tus nas. Ib tug yog nas ncuav ho li ntawd ces twb cov nas txheeb xwb na. Ua tsom rau peb saib. No yog nas ncuav na cov no na. Ces cov pem no ces yog nas txheeb tag nrho xwb na, pab pem no na. Cov no twb cov nas txheeb xwb na cov no. Peb ua tau hmo siav lawm na, tau hmo siav lawm, noj hmo. Peb cov hmo kub qab lauj kaub kawg. Hauv no yog ib tug nas txheeb thiab ib tug nas ncuav na. Nyob hauv no na. Peb muab ua rau txuj lom kua ntshiab si no ntxim qab kawg, yog muaj ib co fwj txob rau thiab ntshe qab laj siab. No yog ib co muv na, cov muv pas tas peb tau muab na, muv ntawd peb coj los xwv, cov nas muv los xwv rau no seb puas qab. No yog ib co nas peb muab ci thiab. Ci no na, cov mov ces tsis tib qhov lub qab lauj kaub ces noj qab tag kev zoo no mas haum siab heev na. Noj mov na, nrog peb sawv daws noj mov, noj mov tom hav zoov no qab tag kev lawm. Pom plaub raj. Saj seb qab cas. Qab meej tiag tiag. Ntsim los kua ntsim qhi qab kawg na. Kua nas ncuav thiab kua nas txheeb sib xyaw ob tug, peb ua ob tug noj xwb hmo no na. Muab dos, dos thiab txiv siav nyob pawg lug no qab li qab. Ib rab nyob hauv koj sav. Peb no qab kawg nkaus li cov no, cov nas mus peb coj los xwb. Qab kawg nkaus li na. Mov noj no tom hav zoov no qab tsis yooj yim. Cov quav nas muab pov tseg tas na. Ruam noj quav no, tseem noj quav thiab yom. Nas ncuav tias muab pov tseg na, muab ua lub kiag pov tseg na. Tsis txhua zoo nkaus ib rab sav los. Ob rab nkaus na. Mov tsaus ntuj tsaus ntuj xwb na, thaij npaum twg los tsaus ntuj xwb no hav zoov no ces ib yam nkaus xwb na. Txhua npaj tsaus ntuj tsaus ntuj xwb na. Nrog peb noj mov na cov phooj ywg. Tus txaus siab ces lwm npaj rov qab nrog peb tuaj yos rau na. Tuaj no mas noj qab tsis yooj yim kiag qhov qab ces tib tsis tau li na. Xiam qo los nag meem txom me ntsis xwb. Tsis muab hais los ntuj twb yog hlub peb kawg hmo no kuj yog tias tsis los nag rau peb thaum tsaus ntuj na. Tsis tau noj yom. No no twb yog peb ntsib me ntsis nas kuj tau noj qab heev. Noj na, nrog peb noj na. Na, peb ua tshais noj na. Plhov nas xwb ces yog no twb noj nas ntej na. Plhov ces noj ntej lawm. Ua tshais noj. Tag kis no ces ua nas xyaw noog mam noj tshais na. Ob tug nas ho, ob peb tug noog thiab. Ces peb noj tshais ces peb zaum ntshe peb yuav pais tsev lawm na. Hnub no ces peb tsuas nyob li no ces peb noj tshais ces peb mus tsev lauj. No tab tom npaj mus txiav cov ntsuag qhov theej coj los xyaw peb cov nas na. Ntxim yuav qab thiab na. Peb raws yog no mus txiav ntsuag qhov theej na. Ub, pem hav pos chob chob no na. Yog mus txiav puas laib os. A cas no na, yog dab laug tab tom los ib tug puas laib ub nqa li ob tug xwb. Peb ces sib tw pw ntawm chaw no tos xwb. Lawv ob tug xwb los? Plaub tsib tug thiab, tab sis ob tug no tsis tau ntsaws na. Tsis muaj nas li, tab sis tua laib coob kawg thiab hos. Peb ces tsis pom dab tsi hlo, kuv ces rab phom nplib nplib ces tsis laib li kuv na. Nej tsis nrog kuv mus ne, mus pem muaj kawg, coob kawg hos. Tua laib tsib tug, nas txheeb yom. Tsib tug nas txheeb. Tsib tug na. Tsib tug no na thiab cov pem no yog cov peb tua laib thiab na, coj los tso sib xyaw no. Peb tua laib muaj xya yim tus hnub thiab tag kis no na. Xya yim tus nas txheeb na. No ces qab ntag, coj mus ua miv ntsis kua quav ces tau ntag na cov no na. Tsib tug na. Yog dab laug tua tsib tug peb ces kuv ces rab phom nplib nplib ces kuv chim tiag tiag kuv tua tsis laib na. Ho cov yawg no ib leeg laib ib tug tej xwb. Ho muaj ib yawg ces tua tsis laib ib tug, ib yawg na. Tsis qhia nej tsam nej paub yawg ntawd, yawg ntawd xim mus tsis zoo no na, dhia los tseem ntshai xwb thiab na. Peb mam li ua tshais noj los nrog peb noj tshais na. Tes cov plawv kav theej no coj los xyaw nas na. qab xwb cov no. Yim tus no. Ua ib tug ntxiv, kom tseb ib tug thiab. Yus ua tej hauv los txog na. Sab sab na no mas. No yog tes cov plawv kav thooj. Tuaj lawm ces ua mas yom. Nej tus tsis laib na, nej twb nrov kawg ne, nej tus dab tsi? Ib tug nas ncuav le. Koj xaiv ib tug yog kuv thiab los? Kuv xaiv ib tug ntawd. Tseem tab tom tseev thiab. No tes plawv, cov plawv kav thooj no plawv kav thooj tiag tiag cov no na. Tiam sis niag cov me aiv zog peb noj qab, muaj no peb pluas no tseem ceeb heev na, peb noj no cov kwv tij. Cov no ces yog peb cov kwv tij Hmoob Mes Kas ces xav noj heev na, cov no xa mus txog teb chaws Mes Kas ces lawv muag ib pob 100 dollar na. Cov no kuv tshaib plab kawg, kuv xav noj kiag ib qho mov ntse kiag cov kua zib mus xwb yom. Tshaib plab tas tas. Teem chaw lauj. Kuv ces nkees kawg nkaus, kuv ces pob tw ces mob mob zaum tsis tau li. Thiab koj rab ncaj koj mus zaum ntawd tua diab thiab noog los kawg. Cov zaub quav nploos no cov yog tho tho hnab tsho no na. Noj quav iab ntag ha. Cov no zaub nploos na. Zaub nploos tiag tiag na cov no na. Dam zaub nploos, tsis yog zaub nploos, dam cov kav theej na cov no na. Cov kav theej peb yuav coj los noj na. Dawb paug no tab tom dam dam tsis tsaug li cov no, los ntsis av no ces tab tom qab qab na. Npaj siab saib peb mam li noj rau peb sawv daws nrog peb noj na. Tej yog hav zoov no lom zem kawg thiab tiam sis xiam qhov kuv mus tsis tau kev li, sab dhau thiab kuv pw heev dhau ces sab tiag tiag kuv. Ob peb tug coob tsawv thiab ces yog rov qab muab ob tug no coj los ua ntxiv kom peb noj pom khawv nkaus na. Npaj no peb noj pom khawv nkaus no ces peb yuav mus tsev na. Tej zaum peb yuav mus tsev ob peb hnub peb mam rov qab tuaj saib cov puag saum ub na. Lawv plhov ces muab nws dob tsuag. No ntxiv na, peb tau peb tug ces ua noj kom txaus nkaus na. Noj kom txaus muab no pom khawv nkaus ces mus tsev na. Txhoov nqaij na. Txhoov nqaij no ntxim qab kawg. Txhoov nqaij nas txheeb na. Lub av plawv thiab. Tshuav ib tug tos ntxiv thiab coj los ua ntxiv thiab. Cov kua txob no ces coj los ci nas na. Muab tus nas no pleev cov kua txob no ces ci las ntsev kiag kua txob thiab ntsev peeb nua txhua yam no. Tseem tsis tau tso cov zaub nploos, tseem tsis tau tso. Coj los ci ntxim qab kawg na. Pleev ntsev kua txob laj iab khua no ces tus no yuav las kiag no thiab ces Cov los ces noj tsis yooj yim. Kuv thaij xwb ces kuv yeej los khaub ncaug li ntag na, xav noj kawg li lawm. Txiv, muab tais ko nqaib tais dej los. Kuv sawv tshuab ib lwm. Yus twb tshuab yus ho tseem nug lawv thiab. Kuv sawv tshuab ib lwm. Muab cov zaub nploos coj los tso rau hauv na. Cov zaub nploos iab qab qab no na. Tej zaum iab iab no ib txhia tsis nyiam noj tiam sis mas feem ntau yog cov neeg laus lawv nyiam noj na. Qab kawg. Tuav no ces ib pliag ces ci noj xwb. Thiab koj ces cia tias siav ces noj xwb ntag. Twb daj daj. Cov ntawm cov tau nplooj ntawm lub qhov cub no ces cov no ces yog es peb xwv cov nas muv thiab na. Cov nas muv peb muab noj hmo vam vam peb noj tsis tag ces rov qab muab coj los xwv dua thiab. Ci nas lom zem kawg na tus no. Kuv twb tshaib plab. No yog peb cov me kua nas kua ntshiab si na. Xyaw me ntsis zaub nploos thiab me ntsis plawv kav theej na. Kua ntshiab si ntxim qab tiag tiag. Tais cov me mov txua ntse kiag, ntxim qab tshaj plaws na. Hov no cov me kua txob hmoov ne, yeej coj los ntsw nqaij na. Yeej paub lawm no. No ces yog es paj hlwb na. Muv, me nyuam nas muv na. Peb muab cov nas muv rho coj los ua noj, ntxim qab kawg nkaus li. Tsis noj lawm. Yog koj noj ces peb noj. Peb cov mov na, no no ntxim qab tiag tiag na. Ntiav lawv tsis noj li lawm. Ntiav ntau lam noj thiab ntag ua tiag uv no mas. Qab kawg na kua ntshiab si. No kom nqaij tawm tawm los rau lawv saib soj. Me nqaij mas dhia zom zaws hauv xwb nas na. Cas npob tsis khuam li. Hnub no peb hauv tsog yog nag hmo los? Ob tug thiab, ob tug thiab cov noog thiab. Ob tug thiab. Cas nag hmo khuam hnub no tsis khuam. Tau lawm. Qhov no yog ob tug peb coj los ci thiab na, ob tug no na. Nas thiab. Nas thiab. Tus no nas hoob twm, tus no nas txheeb ncuav. Saib seb, peb ob tug nas ci ncej puab dub kawg. Noj qab tsim nyog zoo no na. Kuv los tsis txhob tham ntau thiab, tham ntau ntshe kuv tau tsawg. Noj na, thaum peb noj mov tag huv npaum no na. Peb noj huv tas tas la. Lub lub no, hauv no ces lauj kaub ces qhuav npho li no xwb na. No ces tseem haus zib muv na. Noj muv, muv noj na, tsis yooj yim nqhis thiab, xis kawg. Cov zib muv no ces yog hais sawv ntxov tsees ua ib co mov txua sov sov, muab kiag daus kiag ib co coj los ntse cov zib muv no noj, yog hais noj tag mas kaj siab tiag tiag, no twg cem mus cas los yeej tsis chim li no, yog noj cov no tas. Noj cov no tas ces nquag thiab siab ntev tshaj plaws, kwv tib tug ncej laj kab loj loj los tsawv hlo na. No yog lub sij hawm peb tab tom yuav los mus tsev lawm na. Tab tom los mus tsev lawm ces npaj zaws li no na, npaj nyiaj khoom ces peb los mus tsev na. No yog sib tw npaj khoom lawm na, npaj khoom yuav los mus tsev lauj. Tab tom ob peb hnub no ces tsev na, lwm zaus peb mam rov qab tuaj dua. Hnov tau tias lom zem kawg thiab no na. Pais lauj, pais tsev lauj. Na, sib tw los mus tsev na. No txog ntawm ib thaj qub teb, lawv tej hav zaub nyuj na. Tag no ces pais tsev na, peb los mus tsev lawm. Muaj sij hawm no peb mam li rov qab tuaj sib ntsib dua na, mam li rov qab coj peb tuaj noj nas kom coob tshaj qub no na. Mas no ces lub siab xav ces yeej kom lawv coob tshaj kawg tiam sis mas ntuj los los nag ces peb tsuas yog tua lawv me ntsis ob peb tug xwb. No na peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Tso tseg no, peb mam li sib ntsib txuas ntxiv ntawm toj na.